hola korosa sure dingoluki tung sohubat kita mari berhasian boto ongma sure nalauri ho dan peduli yang barang nasongon dia beho iba holoki mengadian di boto hasian tupa hoku hadabe di la bumi asal tu seorang rohang macam holoki soarong hualo molau dia asing siako upasan batu holoki dang mangolu molo soarao sayang giat bariho salelena asa dunian sarang auroto hasian iho masalelena mengadian di boto hasian tupa hoku hadabe di la bumi asal tu seorang rohang macam holoki soarong hualo molau dia asing siako upasan batu holoki dang mangolu molo soarao sayang giat bariho salelena asa dunian sarang auroto hasian iho masalelena upasan batu holoki dang mangolu molo soarao sayang giat bariho salelena asa dunian sarang auroto hasian iho masalelena diho masalelena diho masalelena Rahitana dua hasian Madura bayoni Rahitana dua hasian Tu parmahanani Rasugal mitma ito
dahurumi Mikel supiko tua hasian Hola ko nama itu Hola ko nama itu Bunga ni ate-ate ki Jupang auroto Marsahali sadari hasian Saibu sisana Saibu sisana Alani olok gitu Suhatan Burjumi lagumi tua wito Ikoko nama itu Ikoko nama itu Parumahen ni dayani Moloso pajupang auroto Marsahali sadari hasian Saibu sisana Saibu sisana Alani olok gitu
abang sari banua gijang pe hamang dono do jak nama jogarmo ya anak do bulu kuriami nang matalo baso sakko mari kita poson nang bol hak mahami sakko gason atong ngiring mahami perdaranan asa marmular maruzun dan berkata dewasa dalu kasih orasi kami Tuhan siapa nami asa tamahami asa hadan di pasumur selalu matanya ngelirin dan menosok bahwa kami orang mengasa anak Yesus Kristus sokop kami amin. Undangan aliat na lolo tarlu mobi di hamu na dua na pungu di jolo ni joro ni Tuhanon horas ma di hamu saluhutna horas na pura tiar nami dalan ni soba-soba nami asaradi ma pastor nami mangaleon pasu-pasu pardonga saripeon tu anak dohot paruna parmain namion mauliat mamang dunga hujalo na puran tiar muna boa ni na uli do boa ni na deggan do hape asa tiur pasu-pasu ni debata jalo ni anak dohot parumahan munaon atong hamu akadongan na hinaholongan sisada haporsean di bagasan Yesus Kristus sisada paradaton di dalihan na tolu paupat sihalna tarlu mobi ma di hamuna dua nanaing majalo sakramen pardongan sarapion sadarion setiar ma pasu-pasu ni debata jalon muna na dua masuk mahita tu bagas joro ni Tuhani lau majalo pasu-pasu sakramen pardongan sarapion di bagasan guarni ama dohot anak dohoton di perbadia amin.
hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Tarlumo bima dihamuna dua, mangi tua sirai, rohot emi irianti sihota. Nanai maka tidakon pada pardongan saripeon sadario. Marlas ni roha dohita, diari nauli na dengkanon. Siala boido hita marpumu keluarga, ale-ale dohot sude tahena makalason. Ulau ni anak dohot boruni huriai. Asa timbo ma hau parira, timbo hau maranti. Naun meleng pinarsinta, jawan honong ta ma saunari. Tatanyakon ma anak dohot borutau. Dongata nanai ma jalo pasu-pasu padongan saripeon. Asa ape jalamian ma pasu-pasu di Tuhani, tutonga-tonga ni rumah tangga nasida, jala di bagasan holong dohot damai. Hamu alia kadongan nahina holongan adorang so tatoruson ulang masuanon parjoloma tarimangi satokin dirita panglahonta siganu pari maradompon dongata talumo bima maradompon Tuhan debatata asa au marhato kotor tu debata nasundina boko nang Tuhan pe alia kadongan pagoa nang madosa situ doa matite pikiran hatta ulang dolan mahurana dibahemi salahku nabaruna dibahemi menegeri Maria Nabadia natong nasoabubuhan hatta suruh-suruhan dohon langka Nabadia nang ampe yang kadongan asa ditang amu tutukan debatatan. Saya merasa seimana maangka dosata jalan hidup-hidup mahita Tuhan puluhan na tong-tong. Amin. Hodo napa ucapkan pardongan saripeon gabehan doa dohot nasangapon isude jolma di pordibion pasu-pasu madongan nami bagi tua sirai dohot emi irianti sihota nama bagas diobason tinoguni holongmu pinadomu niton dim do nasida parbadia ima ripe na parite gogoniasi saya masih aminan manasida sama tanpa nigau masih tukol-tukolan sama suhat di robea asa saut partua nasida di mulu siapari on masopa dohot pangiduan nami tuho marhite Yesus Kristus Tuhan nami nama mulu rapon nuain dohot tong-tong sahat rodi saleleng di leleng na amin. Pembukaan 2 ayat 1 sampai 20. Dungi dibata jamu kama endang jadi ujung dormai ubahen madi ibana sadap pangurupna bahen kawana air usun dijadikan dibata jamu pada siang tanoi nasabina binatang dilarang roh si sudah bidong akana martoha-toha langit ditogihon ma main gusi Adam asal ida mang beha warna jalaiya ibahen si Adam warnina nasana marhosa laos ido warna jadi dibahen si Adam ma warnina sa pahan-pahanna rodi bidong akana martonga-tonga langit dohot nasana manggulbit di tanahon ala yang wadi si Adam ndang orang Jepang pangrupi bahan penganna dungi
terlalap modal masih ada di bahan debata Yehova. Jadi di enet masa ada siang rusukna jalan di lakopon sibuk tu perbuatan nai dungi di bawah di debata Jawa rusukna dibuat nai siang si Adam bahan boru-boru jalan ditugui bana si Adam dungi indah si Adam lah on bersara sari holi-holi siang aka holi-holiku jalan sibuk siang sibukku guaron ma ibana jolma ni bawa alas yang bawa ibana diluat dibani tadi koron ni bawa do amana dohot inana mandongani jolmana dari sada sibuk nasidat.
dengan dijoloni halang saluhurna. Songonima hatami Tuhan. Tuhani panjongani hamu. Barita nauli Yesus Kristus mengiutot kabadia Matius. Dungi Roma angka parise mengunjungi ibadah ninado. Behana jadi dosi nang honon ni bawang jolmana asal adong alana alainin nama mengalusi nasida. Dangdung dijaha mulu huroha siang mulana ido ditopa panupai nasida bau dohot buru-buru ai tidok do dibaheni tadi kononi bau do amana dohot inana lau patokpon diri na tulungan saripena gabe sada daging do nasida na duai asad dada dua be nasida tung sada daging do onpe naung pinadomu ni debata dan jadi siramoni jolma. Songonima baru barita nauli ni Tuhan. Matua majolma nama ngionata ni Tuhan jalan Allah maulahon sa. Indonesia karena saya belum bisa lancar berbahasa Batak. Gak apa-apa kan? Gak apa-apa, baik. Ada pepatah mengatakan jodoh itu di tangan Tuhan. Bapak Ibu percaya? Bapak Ibu percaya? Percaya? Percaya jodoh di tangan Tuhan? Mbak Emi percaya jodoh di tangan Tuhan? Percaya. Coba cari memandang satu sama lain. Yakin gak itu jodoh? Ya, jodoh di tangan Tuhan. Tetapi mengapa di kalangan kita masih ada perceraian? Kalau kita membaca Injil Matius 10, bolehkah orang menceraikan istrinya? Karena Musa memberikan surat untuk itu. Tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Mengapa ada perceraian? Alasannya cuma satu, Bapak Ibu, bukan selingkuh, bukan ketidaksetiaan. Dalam kitab suci dikatakan karena ketegaran hati murah maka Musa memberi. Ketegaran hatinya bagaimana? Misalnya ketahuan suaminya salah, selingkuh, ketahuan, ya? Sudah ketahuan tak mau bertobat, karena tak mau bertobat itulah dia bertegar hati sehingga selingkuh terus. Memang kata orang selingkuh itu sehingga pindah keluar utuh. Tuhan bukan setan. Tuhan itu selalu hadir dan nyata dalam setiap perbuatan baik yang kalian lakukan. Ketika kalian semakin bersatu, ketika kalian semakin menjadi mengasihi satu sama lain di sana di Tuhan. Karena perbuatan setan dalam bahasa Yunani diabolos artinya memecah belah. Ketika ada pemecah belahan di situ setan hadir. Saudara-saudariku, terutama mempelai berdua, saudara Manusia Sirait dan juga saudari Emi Sihota, semoga sungguh kalian camkan nasihat ini dalam membangun keluarga. Semoga kalian saling berusaha mempertahankan kasih
dalam kehidupan rumah tangga dengan keyakinan bahwa Allah akan senantiasa memampukan kalian untuk saling memberikan cinta kasih yang taat uji. Maka dengarkanlah sabda bahagia pernikahan Kristiani ini. Berbahagialah suami dan istri yang senantiasa penuh pengertian dan saling mengasihi walaupun mereka telah lama menikah. Berbahagialah suami dan istri yang tidak mencela atau berkata kasar satu sama yang lain, melainkan membicarakan perbedaan pendapat mereka tanpa emosi sehingga tercapai penyelesaian secara baik. Berbahagialah suami dan istri yang mengucapkan syukur kepada Tuhan atas berkat makanan mereka dan yang setiap hari menyediakan waktu untuk berdoa dan membaca kitab suci. Berbahagialah suami dan istri yang mengasihi pasangannya lebih dari orang lain yang ada di dunia ini dan yang senang hati menggenapi janji nikah mereka untuk saling menolong dan setia sepanjang hidup mereka. Berbahagialah suami dan istri yang mendasarkan hidup mereka atas sabda Tuhan. Semoga saudara-saudari sekalian, terutama mempelai berdua yang terkasih, semoga sungguh persatuan niat dan kasih ini diberkati Tuhan. Keluarga saudara nanti menjadi keluarga yang senantiasa membawa damai, kerukunan, diberkati oleh Allah dengan anak-anak yang sehat, yang membanggakan, dan segala usaha serta pekerjaan diberkati Tuhan dan mendapat rezeki yang melimpah. Semoga keluarga kalian juga nanti, saudara Mangitua Sirait dan saudari Edi Sihota, menjadi kebanggaan bukan hanya bagi keluarga tetapi juga bagi masyarakat pada umumnya. Semoga juga keluarga kalian nanti sungguh dapat menjadi kabar baik bagi setiap orang yang datang tinggal berelasi dengan kalian. Allah memberkatimu, saudara Mangitua Sirait dan juga saudari Edi Sihota. Semoga Tuhan senantiasa mendampingi, melindungi, dan memberkati kalian berdua. Amin. Kita lanjutkan dengan para kisah anak Kasion tu saksi Pangulani Mulia. Yang akan saksi nabi naksangapan doa Pangulani Mulia takasma Papua Hamusonari harus disuku-suku nabion. Datuk Anong Beaka abad-abad naboy manudanti pamasumasuan Palunan sarpeon nasi daun mangitutang nakaturan doa turut nang hasomalo ni kuliah katolik nabino pemuna Amang pastor nani guru tu pamatusiyo doon pagpinutuan nami. Dan anong pe abad-abad naboy manudati pamasumasuan parmasaritian nasi daun. Alani kutu lebih kami do penginduan ni nasi. Asal kasma pabotohan hamu di jolo nami dohan gomos sangka kuna mahlegesiana mangalusi suku-suku nami hamu Mangitua Sirait nungatutu situtu marsangkap hamu siana saroha muna paujakon palunan sarepeon rapon si Evita Sihotang Nadison Songoni do tutu Mama Pastor. Ralido hamu manghaholomi buhut pasangapon dengan saripe munau saleng hamu pangolu Ralido Mama Pastor. Ralido hamu gabe amat nadaulat maradopon akayana konmuna nanaik bahasa honon ni debata tu hamu laos manuguno nasidang gabe ala katolik nasitong Ralido Mama Pastor. Sihota dengan tutu situtu marsangkap hamu siana sarohamuna paujakon padulan sarepeon rapon si Mangitua Sirait Nadison Songonido tutu amang pastor. Rade dohamu manghaholongi buhut
But pasangapon dengan saripe munao, salaleng hamu mangulu. Rade doamu kabeina, na daulat maradopon aka yang akomuna. Na naik basa-basa hono ni debata tuhamu, laos manogu-nogu nasida kabehala Katolik nasitong. Rade doa amang pastor. Mauleante matutu, sangkak muna na nauling dunatangkas di pabotor hamu di joloni debata, di joloni marim, di joloni aka saksi don, di joloni hami sude nakumu noaem dison. Sonari jumpa matikina, dapat mau basna resmi honon ma pardongan sarapeon munao. Atong hajor-jomon hamu ma sonari perpadanan muna di joloni debata, di joloni marim, saksi di joloni durian do di joloni sude nakumu noaem dison. Di joloni aka saksi do di joloni sude hamuna nakumu dison. Nuan au si mangitua sirai menghajong jokon sian rohana tulus jalan bulus. Ia si Emi Irianti Gorsuota Nadison nuaem mulai sonari mengagabe dongaku sarife. Au merjanji bu merpadan ikon tuju au tu ibana ditik kilas neroha dohot karsak neroha ditiki perlabaan manang harugia manang ditiki sitaonon pe jala tetong buha molongi jala bupasanga salelenga mangolu songoni ma perjanjian dohot parpadananon upadanhon di bagasan guarni dewata marhite dukuna menjadi Di jolo ningali doa di jolo yang kesaksi doa di jolo sudah hamuna aku mulai bison au si Emi baru sirotan mangkajojoko si rohana tulus jalan bulus ia si mangitua si rait nadison mula sonari nunga gabe dong aku saripe au ngajaji urut nempadan ikon burju au ibana ditiki las miroha dohot aksa miroha ditiki parlabaan manang kesarian manang ditiki sitawanan ife jala tontong sitawanoni jala pasangan salele au mangolu songonima perjanjian dohot perpadanan upadan di bagasan doa di debata marhite buku nabari on Di bagasan guarni huriani debata jala diadopan di situana toro uparwa tutu jala wa tidak kedua perjanjian munaon gawe mardomen saripeon Katolik natutu sada sakramen di bagasan Kristus. Panguluhon hamu mai gawe mual agogon dohot pasu-pasu na tong-tong di bagasan guarni ama dohot anak dohoton di perbadian. Naum pinasada di debata dan jadi siramon ni jolma. Amin. Langit dohotano rodi sina hodo lama majadihon jolma gabe pangingani tanohon ditopahodo bawodo buru-buru jara di pasadaho marhite pardongan saripeo naso jadi sirang ia so sinirang ni hamatea di bargadia hodo pada ni angka na marsibe marhite na pasadahon Kristus anak ni dohot huriai di basa-basa ho do tu parsari peoni angka bianakon naolo mangihuton jalan naolo gabe pangihutan on peale amam nasun basa upang idohame tuho patu gumaha porselani namar bagason di parsaurian do di pahat hasikan ho matukot dinasida dinalandit jala sulu-sulu dinagola torani ramotin jala parmudu-mudu manasida dinalaho mandalahu ngolu parsare peoni lompokon matu roha nasida ali Tuhan podam nasian huriani poda nasian natua-tua dohot sian salurna manghahulung isa asa balintang mag pagabe tumundalho sitadoan ali nasida mag gabe molo marsi Paulo oloan page sang haripang ansimu sadahonggung mengangkat raptu ginjal manibang raptu toro orma pangiduan nami tuho aleamang marite Kristus Tuhan nami. Amin.
pasu-pasu matintino. Nahura sihami di bagasan guanu ajar hormatu akan dengan nalau memakai tintinon lapatan doh tujuan di tintinon baik mana sidah di padana tong-tong di bagasan damai pun masih hawolongan mati di Kristus Tuhan nami tu jari manis di dongan saripe songon tanda sadaun doh tolong ni roham tu ibadah. Emi guru sota jalo mati tino mohon tanda asadaun dohot kolong waktu tuho. Emi lewat batin tinau pinasupason tu jari manis ni dongan saripeng songon tanda sadaun doh kolong ni roham tu ibadah. Roha kodo muani amaluan doh las ni roha pasu-pasu mau losol asagabe ulo si paras padaringon doh paton dion didongan namar saripe sadarion ulo si mana sida sian aka abad-abad say ulo si pargonggong maon si pargonggong maon doh ulo si pahoku tarsita doroha sian saria satolok jala sahata sauloan mabahin santi-santi pangurason padan padongan sarpeo nasidaon soang somoni muse harbue santi harbue piron orma ale Tuhan santi mandiku santi matogu saya saul matua madongan namion satu napa tugu-tugu pahoku asapir tong di mandini pirtong di matogu tu pauni dibaca salelek dongan namion maholu marite Kristus Tuhan nami amin. Rosario nanaing papioni rumah tangga nasida marho tripeon sayang dia mamari teh hatami natar surat di buku nabadion gabe tukot dilanti jala sulu-sulu di nagola natong-tong manorangi rumah tangga nasida lewat mabasa-basa tu nasida anggen mari ke Rosario dohot silang nabadion lam togu haporseo nasida mangyuton anakku Yesus Kristus si palua amin amin. Bagi dua sirai dot emi sinota jalo hamu ma buku nabadion ingot hamu ma di atas buku nabadion do hamu nangkin marpadan burju ma hamu manangikon nata di debata puhun mangulang onsa di bagas keluargamu jalo hamu masilang di Kristuson jala gantung hamuna di bagas muna songon tanda holong ni debata na tong-tong mandungan di rumah tangga muna di parsorion na las di roha bagi tua dohat emi jalo hamu ma Rosario jalo lehon hamu ma tudongan ripen asarap hamu martangian tu amata debata malite pamrupion ni halak nabadia tanu mobi Maria nabadia ina di Tuhanta.
kalian munau. Ale bata jalma kalian nah sumbang nami saudari Tuhan ima roti don angguron mari desiani kupasah kami mari pe nai baruan dongani jalan ramon di mana sida asa tong tong hot di bagasan ngolongmu jalan tambai ma pasu-pasu di hal misaluna asa saroha kami mangolu di ngolongmu. Amin. Tuhani mandungani kamu dong pakijang marohata mandok mauliate mahita tutuhan debatata lima tutu tama jala patu tigor jala uli asa tong tong jala manang di diape kami mandok mauliate tuho ale Tuhan amadawadia debatana sunina bogo jala manontong imam hite Kristus Tuhan nami. Ai di bagasan ibana dia doktor sakramen pardongan saripeo gabe pardomuan di holong asa pantar holong di rohana mida marwana ima kuliai mari deite ibana dipuji angka suru-suruan dok angka nabadia doha tamanuna di bahini loas mahami padomuhon suara nami tuede nasidai asa doh kami tong-tong parseret di roha uhud bangit dehon. Tamadoho ujion dinasa mamolu ay mahinde anakmu don hagogoon iton di perbadian hodo pauluhon don parbadiahon saluhutna siana binsaran roh di hasudutan di papunguho do hami gabi bangso asa disandok tanaon di sombahon tuho peleana pita bahay namuliahon di goanmu di bahay ini ngelek-ngelek hami maho aliamang parbadia ma peleana sinumbahon mari te hagogon iton di parbadia asagabe daging do mudarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami naon pasahaton Tuhami ulau ekaristi nabadiaon alan itonana upatu pahami do patumoon ay diborni wujud tarjehe ibana dibuat ibana maroti hidup mamauliate buhut mamujiho di ponggolima maroti laos di parlehon dua kasih seana buhut mandok jalohamu jalapangan hamuma on madagingku napi nasahan kumopong hamu. Suang songoni dung sidung namangani dibuat iba nama panginuman didok mamauliate mamujiho di lehon ma panginuman itu akasi seana puhut mandok jando hamu jala inum hamuma on ma panginuman nama risi mudarku nama paujakon pada nai baru jala nama nonton nani useon doi humopom hamu don natorok bae nasesaan di dosa ulon hamu mai gabe parnikotan di au. On ma pamusatan ni salut persauliana korseani Tuhan
dohot mantan hasanapon. Lau susombang hami do pelean na pita songan namun hateo ni rohanami Tuhan. Ale Tuhan manatap manugur hamba ho di pelean namion. Pelean na pita ima anakmu sendiri. Patogar mahami nanai majalo daging do mudar na sumbadiaon. Laus koi mahami doton di perbadian asaga besada hatopan na mangolu di bagasan Yesus Kristus anakmu. Saya di perbadia iba na mahami gabe sada pelean na manotong di jolong asa tau hami gabe panean di harajaunmu rabdor akan naum pinilitmu ima Maria na soal bubuhan inna di debata akan poster dohot martir namar mulia dohot sude halan nabadia na tong-tong mandongani dohot mangulupi kami. Aleamang sayang giat mamarhite pelian pardenggaran lamtar hilala pardamea doh kaluan di santo portibion pahor mahaporseon doh tolong diruriam nadi pardaranon do perapon aposong paus Franciscus uskup nami Cornelius sude uskup pastor diakon doh parhalado di huriam doh santo bangso haulon tangion pahami lamar pungu dison asimaroha maleamang nasun basa padomuma di bagasan nabasaunmu sude anakmu namar serak-serak dilihat portibion utangi akon hami mamuse salut halak naumunak tua depanmu ima akka dengan nami don sude anak naum mangolu hokbar tulomoni roham lehon mainganan namar tua tu sude dengan nami naum maradian di bagasan Kristus asimaroham jalajah kon manasida tua depanmu mangirimi dohami asarap doh nasida hami pemarcapat di hamoliaunmu nasalena marite Kristus Tuhan kami marite ibana do di bagasan son kon ho salutna taadong Tuhami Masibana tong dosa tuho ale di bata manasu dinagogo di bagasan nasa daun iton di perbadian nasa somba doh kamuliaon saatro di salelengni lelengna amin. Tuhan hidup madasdasi hita mahitesian hatana laus mengajari hita mahitesian panuturion di hadebataona ido alam ubana barani hita pangitehon siana sana jahan dohot hasusaha lehon madamem di golunamio urupi mahami marite hasini roham agia tong iya sian dosa jalasidin sian nasa hagauran sayubanya mahami ma hato nahi nirimi dohot haroroni Yesus Kristus si palua amin. Dami doh tinggalkan dihamu, dami kudo lehon Tuhanmu. Saya guna majujur akan dosa nami, ale bereng mahapor saya nihuria.
Padame jala pasada mahuriayu bantu lomo di roham ai hodo Tuhan nami nama bolu jala mengarajai saleleng ni leleng na. Amin. Damai di Tuhan ima mandong kami ham tong tong. Ijama anak biru-biru ni debata nama buat dosa ni portibion martua mahitan dan liarah Tuhan wali biru-biru. Ade Tuhan nasbah wajah kono, ade Tuhan satu tim jadi semua dosa. Pamatang ni Kristus. Amin. Tubuh dan darah Kristus. Frederica nomor 243. Ale Tuhan tatap ma pardongan sarpeon ni dongan namion na pinuka nasida pardongan agogon ni pasu-pasu patimbul mahasama po ni kuarmu di bagasan pardongan sarpeon ni nasida bayan keruan di kami na tau puji-pujian di ho nuain ko tong-tong sahatro di saleleng ni leleng na. Amin. Maria penuh rahmat. Santa Maria Bunda Yesus, Bunda kami yang tercinta, hari ini kami merupakan hari yang membahagiakan kami berdua. Kami telah berjanji untuk saling mencintai dan menghormati seumur hidup dan berjanji setia satu sama lain. Kami mau menempuh perjalanan hidup baru bersama-sama sebagai suami istri. Pada saat kami menentukan ini, kami memohon juga restumu, ya Bunda kami. Perkawinan. Semoga kami dapat mendirikan rumah tangga yang sejahtera dan membangun keluarga yang bahagia. Ya Bunda yang baik hati, doakanlah kami pada putramu Tuhan Yesus Kristus. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Seperti pada